Үтүө күнүнэн Саха сирэ дьоро күнүнэн бар дьоммут. Бүгүн олунньу 13 күнэ. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ. Саха Республикатын историятыгар улахан суолталаах бэлиэ күн. Бу күн төрүттэммит дириҥ ис хоһоонноох историятыгар Россия Нева өрүс тамаҕар турар Санкт-Петербург куорат улахан оруоллаах. 1913 сыл тохсунньу ый Санкт-Петербург. Саха норуотун үөрэхтээһиҥҥэ сүҥкэн оруоллаах, сахалыы суругу-бичиги төрүттээбит, сахалартан бастакы тыл үөрэхтээҕэ, учуонайа Сэмэн Андреевич Ноҕуруодап үйэлээх баҕа ыра санаата бу күн саргылаах дуораан буолан иһилиннэ. Санаа санаам, мин сахам тылын туһунан ыра санаабын өйүүллэр дьонум-сэргэм, норуотум чулуу дьоно. Өксөкүлээх Өлөксөй, Былатыан Ойуунускай, Максим Аммуоһап, үөлэннээҕим Ньукулай Охонооһуйап бу бигэ тирэх, үөрэбин диэн Сэмэн Ноҕуруодап тылларынан санаан кэллибит. Бүгүн бу саха омук сайдыбыт историята, санааҥ эрэ ол күнү-дьылы, хорсун санааны ылыммыт, хоодуоттук туттубут 21 саастаах эдэркээн Сэмэн Ноҕуруодабы. Бастакы бүтүн Россиятааҕы норуодунай учууталлар сийиэстэрин үрдүк трибунатыттан Саха национальнай оскуолатын арыйыы олох ирдэбилэ, норуот, омук сайдар олуга буоларын бу улуукан түмсүүгэ тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ. Бу бэлиэ күн саха тылын сайдыытыгар историческай суолталаах олук ууруллубута. Саха Республикатын норуоттарын сомоҕолуур ийэ тыл, биир өйгө-санааҕа түмэр төрүт тыл. Онон күндү көрөөччүлэрбит, билигин Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев эҕэрдэтин истиэҕиҥ. Ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо! Төрөөбүт тылларын таптыыр уонна харыстыыр бары доҕоттор! Саха Өрөспүүбүлүкэтин салалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан эһигини төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Омук бэйэтин тылынан хаҥарарын тухары тыыннаах диэн этии баар. Бу уот харахха этиллибит кырдьыктаах тыллар. Тыл тыыннаах эйгэ, уларыйар, хайдар. Аныгы үйэ долгунугар оҕустаран глобализацияҕа бас бэринэн тыл сүтэр, химилийэр куттала үөскүөн сөп. Маны табатык өйдөөн, төрөөбүт тылбыт туруктаах уонна киэҥ кэскиллээх буоларын туһугар биир кэлим үлэни утумнаахтык уонна күүскэ тэрийэн ыытарбыт булгуччулаах. Бүгүҥҥү күн ирдэбилэ оннук. 2019 сыллаахха Саха Республикатын судаарыстыбаннай уонна официальнай тылларын хайыннарар сыалтан 5 сыллаах анал программа ылыныллан, 2021 сылтан үп-харчы көрүллэн олоххо киирэ турар. Ааспыт сылга программа чэрчитинэн 5,5 миллион холкуоба көрүллүбүтэ, үлэ-хамнас былааннаммытынан барбыта. Ол иһигэр төрүт тыллары үөрэтиигэ аныгы ньымалары туһанар проектор олохо киирдилэр. Саха уонна хотугу тыллары үөрэтиигэ учебниктар бэчээттэниллэр. Программа салгыы олохо киирэр. Быйылгы биир сүрүн сорукпут саха тылын уонна хотугу тыллар туттуллар эйгэлэрин кэҥэтии. Официальнай эйгэҕэ, наукаҕа, үөрэххэ саха тылын туттуу инникитин өссө кэҥиэхтээх. Холобурдаан эттэххэ, Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар көрүллэр докумүөннэр икки тылынан тэҥнээн нууччалыы уонна сахалыы киириэхтээхтэр диэн бигэ толкуйдаахпын. Эбэтэр ылан көрүөҕүн интернеты куйаар ситимин. Биһиги аныгы кэм сиэрин сөпкө өйдөөн уонна ылынан тураммыт, төрүт тыллары хыппыраҕа көһөрүүгэ үллэһэбит. 80 тыһыынча тыллаах 15 томнаах саха тылын быһарылаах улахан тылдьытын сыыппыраҕа көһөрүү, аан дойдутааҕы таһымнаах тыл культуратын хайыннарыыга биһиги, сахалар утары уунар бэлэхпит буолар диэн сыаналыыбын. Ааспыт сыл ситиһиилэрин ылан көрдөххө, Тэтим араадьыйа сахалыы онлайн сыһыарыта Россияҕа хаамай элбэхтик туттуллар Уон бастыҥ радио ыһыыры ахсааныгар киирдэ. Бу олус үчүгэй сэргэх сонун. Биллэн турар, инникитин бу хайысха кэҥии, тэнийэ туруоҕа. Судаарыстыбаннай өйөбүл эмиэ улаатыаҕа. Аҥаардас интернет ситимигэр, холобур, Ютубка сахалыы тылынан тахсар оҕолорго аналлаах араас биэриилэр, мультфильмнар, сыһыарыылар элбэхтэрэ. Манна быйылгы сылга 4 миллион солкуобай республика бюджетыгар көрүлүннэ. Кэлиҥҥи сылларга саха тылын наукаҕа олоҕуран дириҥник чинчийии уонна үөрэтии хайысхата уларыйда. Бу эйгэни түмэн, үлэни биир суоллаан иистээн, биир кииннээн, үрдүк таһымнаахтык уонна киэҥ далааһыннаахтык сайыннарар санаа баарын толору өйүүбүн. Саха тылын үөрэтэр уонна чинчийэр наука уонна үөрэхтээһин биир кэлим киинин тэрийии боппуруоһун сиһилии үөрэтэн, чопчу быһаарыныы ылынарга уолдьаста. Тыын суолталаах хайысхабыт оскуолаҕа уонна уһуйааҥҥа оҕо төрөөбүт тылынан үөрэнэр, иитиллэр условиятын тэрийии. Бу боппуруос ордук сытыытык биллэн турар Дьокуускай куоракка турар. Киин куораты халайар сылларбар сахалыы тылынан үөрэтэр оскуолалар ситимнэрин тэрийиинэн күүскэ дьарыктаммытым. Ол үлэбит түмүгүнэн Дьокуускайга сахалыы тылынан үөрэтэр оскуолалар ахсааннара икки төгүл улааппыта. Онтон сахалыы тылынан үөрэнэр оҕо ахсаана балтараа төгүл эбиллэн, 10 тыһыынчаттан лаппа тахсыбыта. Куорат уһуйааннарыгар сахалыы тылынан иитии эмиэ киэҥник киирбитэ. Бу хамсааһыны дьон-сэргэ күүскэ өйөөбүтэ. Сылтан сыл оҕолорун сахалыы тылынан үөрэттэриэн баҕалаах төрөппүттэр ахсааннара элбии турар. Онтон дьон баҕарар буоллаҕына сахалыы тылынан үөрэтии кэҥии туруоҕа. Чугастыы былааннары ылан көрдөххө, Саталга түргэнник хайдар, сахалар түөлбэлээн олорор сирдэригэр 405 миэстэлээх саҥа оскуола тутуллуоҕа. Бу оскуола саха тылын дириҥник үөрэтэр национальнай статустаах оскуола буоларын толору өйүүбүн. Дьокуускай куорат 66 кварталыгар 990 миэстэлээх, Саха сиригэр саамай улахан оскуола быйыл үлэҕэ киириэҕэ. Манна хайаан да саха кылаастара тэриллиэхтэрэ. Үөрэх министерствотын иннигэр туруорбут сорудахпынан оскуолаларга төрөөбүт тылы уонна литератураны, саха сирин историятын уонна культуратын үөрэтии чааһын элбэтиэхтэрэ, онно чопчу үлэ ыытыллыаҕа. Бу барыта үөрэхтээһин саҥа федеральнай стандартарыгар олоҕуруо уонна үөрэх былааннарыгар киириэҕэ. Хотугу омуктар тылларын сайыннарар сылтан Дьокуускай куорат 26 уонна 38 нүөмэрдээх оскуолаларыгар барыта 46 оҕо эбэҥки тылын уонна культуратын дириҥэтэн туспа предмет быһыытынан үөрэтэр. Бу хайысха инники өттүгэр өссө сайдара, кэҥиирэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх буолуоҕа. Хотугу төрүт омуктар тылларын үөрэтиини уһуйаантан саҕалыыр биллэн турар ордук буолуо. Төрөөбүт тылларга олоҕурар үөрэх эйгэтин сайыннарыыга кэлим үлэ барыахтаах. Киин куоракка эрэ буолбатах, Саха сирин бары муннугар. Саҥа үөрэх кыһаларын, уһуйааннарын тутуу, төрөөбүт тылынан үөрэнэр оҕо ахсаанын элбэтии, аныгы методиканы туһаныы, кадрынан хааччыллыы барыта тэҥҥэ сайдыахтаах. Оччоҕо эрэ дохсун үйэбит тэтимин баттаһыахпыт, оҕолорбутугар үрдүк хаачыстыбалаах билиини иҥэриэхпит. Түгэнинэн туһанан төрөөбүт төрүт тылларбыт тыыннаах, киэҥ кэскиллээх буолларыгар улахан сыраларын уурар, утумнаахтык үлэлэһэр учууталларга, чинчийээччилэргэ, суруйар, айар дьоҥҥо уонна хас биирдии бэйэтин тылын таптыыр, билэр киһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бу курдук төрөөбүт тылбытын өрө тутан, харыстаан илдьэ сырыттахпытына, тылбыт барҕа баайбыт буолан, үйэлэргэ салҕана туруоҕа. Аналықчын ийэ тылым, аан дойдум буолаҕын миэхэ, иҥэринэ сылдьаҕын эбээт, илиҥҥи, арҕааҥы, ичигэс тымныы тыаллары. Хотугу, соҕурууҥу, холоругу уонна чуумпуну. Күнүм эйигин кытта күөгэйэ ойон тахсар, күөрэгэйим эйигин кытта көрүлүү ыллаан барар. Амарах тыынын баарын тухары айыы сирэ миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам. Көмүскэстээх санааҥ күүстээҕин тухары күөх халлаан миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам. Көмүскэстээх санааҥ күүстээҕин тухары күөх халлаан миэхэ даҕаны күндээрэрин курдук өйдүөм. Өлүбөрбүт ийэ сирбитин, аан дойдубутун, Сахам сирин Өлүбөрбүт үрүҥ тыыммытын харыһыйыах тустааххын. Ытык хайа чыпчаалыгар, ытык тиит анныгар сүбэ таас буолан сытаргын сүрэхпэр ыгыптуутабын. Ыраас биһиктэргэ эйигин ымыы оҥостон ууруом, толомон сэргэлэр эйигинэн тойон көтөн төбөлүөм. Аан дойдуга ааппын ааттатарым, киһи аймах иннигэр киэн туттары бастыҥ баайым. Эн эрэ буолбаккын дуо, эт-хаан ийэ тылым. Аны билигин Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэсэдээтэлин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников эҕэрдэтин истиэҕин уонна бу күннэргэ төрөөбүт тыл ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүн төрүт тылы үйэтитиигэ, сайыннарыыга үгүс сыаллаах таһаарыылаах үлэлэрин иһин Саха Республикатын Ил Дарханын бириэмийэтин туттарда. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын уонна тус бэйэм ааппыттан Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдии киһи омук быһыытынан уратыта, төрөөбүт төрүт тылы билиитэ толору баһылаһына буолар. Биһиги республикабыт национальнай республика буоларын быһыытынан урут даҕаны, билигин даҕаны тыл сайдыытыгар болҕомто күүскэ ууруллар. Ол курдук саха тылынан көрдөрөр-иһитиннэрэр телевидение уонна радио үлэлиир, төрөөбүт тылбытынан хаһыат, кинигэ тахсан киэҥ араҥаҕа тарҕанар. Үөрэх эйгэтэ чуолаан оскуолаларга уонна уһуйааннарга оҕону төрөөбүт тылынан үөрэтии, иитии үлэтэ барар. Төрүт тылынан ырыа-тойук ылланар, остуоруйа суруллар, олоҥхо ааҕыллар, испиктээкил туруоруллар, киинэ уһуллар. Ол эрэн, кэлин кэмнэргэ интернет ситимэ сайдан, олохпут үгүс хайысхата куйаар эйгэтигэр дириҥник киирэн, ийэ тыл уонна сурук-бичик сайдыытыгар хоромньулаах буоларын бары бэлиэтиибит. Чуолаан оҕолор, оскуола үөрэнээччилэрэ төрөөбүт тылларын күннээҕи олоххо туттубат түгэннэрэ үксээтэ. Итинник сабыдыалтан биһиги республикабыт олохтоохторо эрэ буолбакка бүтүн Россия норуоттара эмсэҕэлээтилэр. Онтон биһиги республикабыт Ил Дархана туруорар сыала-соруга ити этиллибит ыарахаттары туоратыыга, суоһаан кэлбит охсууларга хоруйдаан сөптөөхтүк дьаһаныы, оччоҕо биһиги норуоппут сүрүн баайын, умсулҕаннаах дэлэгэй баай тылын сүтэрбэккэ, көҕүрэппэккэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тириэрдэ туруохпут. Ити сыалы-соругу олоххо киллэрэр, ситиһэр сүрүн дөкүмүөммүтүнэн государственнай таһымнаах программа 2021 сылтан үлэлээн саҕалаата. Үөрэнэр кинигэлэри, пособиелары бэлэмнээммит, оҕону үөрэтэр сахалыы үөрэх платформатын оҥордубут. 2022 сылга үлэлиир хайысхабыт өссө кэҥээн, дириҥээн иһиэҕэ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо! Ийэ тылга суоһаан кэлбит кутталтан долгуйуу урут даҕаны баар этэ, билигин даҕаны баар. Онно саха народнай поэта Күннүк Уурастыырап ааспыт үйэ ортолоругар маннык хоруйдаабыта. Киһи эҥини да истэр, киһи эрэйгэ да тиксэр. Сорох түүрүтүк оҕолор сонун түмүк оҥостон саха тыла эстэр дииллэр, саҥарбакка сүбэлииллэр. Эрэнэбин, эстиэ суоҕа, эрдэ эттэххит буолуоҕа. Өссө төгүл ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиибин, норуоппут сүдү баайын, төрөөбүт тылбытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэ туруоххайын. Чэгиэн туруктаах, бигэ олохтоох буолуҥ. Төрөөбүт төрүт тылы сайыннарыыга, саха тылын, литературатын, култууратын үөрэтиигэ үгүс сыллаах айымньылаах үлэтин иһин Семен Андреевич Новгородов аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бириэмийэтинэн наҕараадаланар Семенова Светлана Степановна. Дьүкээгир тылын уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар духуобунай култуураларын сайыннарыыга үгүс сыллаах таһаарыылаах үлэтин иһин Николай Иванович Спиридонов Тэки Одулок аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бириэмийэтинэн наҕараадаланар Александра Егоровна Прокопьева Эбээн тылын уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар култуураларын сайыннарыыга сүҥкэн үтүөлэрин иһин Василий Дмитриевич Лебедев аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бириэмийэтинэн наҕараадаланар. Василий Афанасьевич Кейметинов бириэмийэни ылар кини бэрэстэбиитэлэ Эбээннэр сойуустарын бырабылыанньатын чилиэнэ Виктория Валентиновна Шумилова. Эбэҥки тылын уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар култуураларын сайыннарыыга үгүс сыллаах таһаарыылаах үлэтин иһин Глафира Макарьевна Васильевич аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бириэмийэтинэн наҕараадаланар Анфиса Павловна Авелова. Бириэмийэни ылар кини бэрэстэбиитэлэ Алдан оройуонун эбэҥкилэр ассоциацияларын бэрэстэбиитэлэ Наталья Николаевна Корнилова. Омук норуот историятын оҥороллор эбээт, өркөн өйдөөхтөр, чулууттан чулуулар. Ол да иһин эттэҕэ саха народнай бэйиэтэ тылбаасчыт Күннүк Уурастыырап. Эрэнэбин сарсыҥҥыга, үүнэр үйэлэргэ. Саха мырыата сатары, саха саҥата саргыланы. Саха омук тумус туттар, сүгүрүйэр ытык киһитэ. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1996 сыл олунньу тохсус күнүнээҕи 1294 нүөмэрдээх төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн биллэрии туһунан ыйааҕынан саха бастакы лингвист учуонайа Семен Андреевич Ноҕуруодап төрөөбүт күнэ, ол эбэтэр олунньу 13 күнэ Саха Республикатыгар төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ буоларынан биллэриллибитэ. Саха Республикатын Үрдүкү Сэбиэтин 1992 сыллааҕы алтынньы 16 күнүнээҕи 1170-12 урааҕыттан саҕаланан тыл сокуонугар киирбиттэрэ кэлим уларыйыылар, эбиилэр, олохтоох омуктар тылларын туһунан сокуон хүрбэ биирис үйэҕэ норуоттар сомоҕолоһор түһүлгэлэрин киининэн буолла. Саха Өрөспүүбүлүкэтин сокуонугар этиллэр. Тыл омук баар-суох сыаннаһа уонна быстыспат бэлиэтэ. Хас биирдии норуот бэйэтин ураты майгыннаах культуратын, үгэстэрин, тылын харыстыыр сувереннай бырааптаах. Бу сокуон республикаҕа тыллары туттуу уонна сайыннарыы сокуонунан төрүттэрин олохтуур, норуоттар уонна личность тылга суверенитетын хааччыйар. Тыл сокуонун төрдүс ыстатыйата. Өрөспүүбүлүкэҕэ аатын биэрбит төрүт олохтоох омук тылын быһыытынан саха тыла Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарственнай тылынан буолар. Пятая статья Закона о языке народов Республики Саха-Якутия. Русский язык на территории Республики Саха-Якутия является государственным языком и используется как средство межнационального общения. Статья 9. Республика Саха-Якутия обеспечивает дальнейшее устойчивое и гармоничное развитие национально-русского, русско-национального двуязычия, а также многоязычия. Поддерживает стремление граждан к изучению функционирующих в республике языков. Не допускается ущемление права граждан использовать в различных сферах государственной и общественной жизни свой родной язык. Тыл сокуонун алтыс ыстатыйата. Эбэҥки, эбээн, долган, юкагир, чукча тыллара ити норуоттар олорор сирдэригэр олохтоох официальнай тылынларынан билиниллэр уонна судаарственнай тыллары кытта тэҥҥэ туттуллар. Саха сирин норуоттарын тылларын үйэтитии, сайыннарыы, сыыппара эйгэтигэр киириитэ инникитин кэскиллээх олук буолар. Саха тылын туһунан Саха Республикатын Ил Түмэнин председателин бастакы солбуйааччыта ытыктабыллаах Александр Николаевич Жирков санаатын истиэҕиҥ. Омук омук быһыытынан сүрүн бэлиэтэ сирэ уонна тыла. Онтон атын бэлиэлэр эмиэ бааллар. Дьүһүнэ-бодото, аһа-таҥаһа, ол гынан баран Ол бэлиэлэр сир уонна тыл кэнниттэн иккис суолталаахтар. Сир туһунан эттэххэ, биһиги инники дьоммут саха омуга бэйэтэ бас билэр сирдээх-уоттаах буолуохтаах диэн туруорсан судаарыстыбаннаһы ылбыттара быйыл 100 сылын туолар үйэ буолла. Уонна кинилэр эмиэ бу тыл суолтатын таба өйдөөн Былатын Алексеевич Ойуунускай саха олоҥхотун чочуйан оҥорон хаалларбыта талан ылан Дьулуруйар Ньургун Боотуру бу инники өттүгэр саха олоҥхотун үөрэтиигэ, саха тылын үөрэтиигэ биир бастыҥ буоллун диэн санааттан ити суолтата сүрдээх улахан тоҕо диэтэргин киһи сыһыана барыта куйаар эргимтэтигэр таххыбыт кэмигэр сахалар тылларын тарҕатар эйгэлэрэ лаппа улаханнык кыччаата. Техника, наука, технология уонна ити бу куйаар эйгэтин өттүгэр саха тыла ситэ сайдыбатах ити терминнэри бэйэтигэр кыайан охторо илик тыл. Онон бэйэтин тылын харыстыырыгар бу олоҥхо тыла ол ким да кыайан алдьаппатах, үрэйбэтэх, мөлтөппөтөх бүтүн тыл. Онон ону сөпкө өйдөөн биһиги иннибитинэ итини оҥорон хаалларбыттара. Онон биһиги дьиҥинэн омук быһыытынан сирбитигэр уонна тылбытыгар инники дьоммутуттан балайда үчүгэй нэһилиэстибэлээх омукпут. Ол гынан баран бу кэнники кэмҥэ саха тыла суолтатын туһунан нууччалыы кэпсэтэрбит чугаһаата курдук көрөбүн. Итиннэ бу билиҥҥи көлүөнэ дьон биһиги кими да атыны буруйдуур кыахпыт суох. Бэйэбититтэн ити тутулуктаах. Хас биирдии киһиттэн итиннэ бэйэ-бэйэҕэ түһэрсии суох буолуохтаах. Мин төрөппүттэр даҕаны уонна бу сүрүннээн оскуола үлэтэ итиннэ бииргэ түмүллэн күүскэ ыытыллыахтаах диэн этэбин. Төрөппүттэр өттүлэриттэн кыһаллыы кэннигэр кэнники кэмҥэ ордук күүһүрэн эрэр курдук. Ол оннугар бу итинэн анаан дьарыктаныахтаах диэн судаарыстыбаттан дьаһал ылбыт тэрилтэ үөрэх министерствота курдук тэрилтэлэр тылтан бу сахалыы төрөөбүт тылтан ону туттууттан ону күүскэ тарҕатыыттан хайдах эрэ салгыбыт сылайбыт курдук тутталлар Атын министиэристибэлэргэ бэйэлэрин сүрүн соруктарын көлбөрүтүнэ сатыыр көстүүлэрэ баар буолан эрэллэр. Кэнники кэмҥэ ити киһини дьаахханнарар. Билигин бу үлэни былыр-былыргаттан быйылга дылы туһааннаах биир тэрилтэ үөрэх министерствота халайыахтаах. Биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев тыл суолтатын улаханнык өйдүүр буолан кэнники кэмҥэ ылыммыт тыл концепциятын уонна тыл программатын ону ситэн толорор дьон баар буолуохтаахтар бу салалтаҕа. Ол кыалыннаҕына бу үлэ арыый да көхтөөхтүк барыаҕа. Мин биири этиэхпин баҕарабын түмүкпэр бу саха орфографията диэн бар. Өссө 39 сыллаахха Саха Республикатын Верховнай Совета, Үрдүкү Совета ити орфографияны сахалыы алфавиты уонна саха орфографиятын анал ыйааҕынан бигэргэтэн турар. Ол кэнниттэн ити хаста даҕаны хаттаан бигэргэтиллибитэ тоҕо этэргин тыл саппааһа кини тохтообот сөп буола-буола уларыйа турар. Ол сөптөөх атын сиртэн атын тыллар киирэллэр буоллаҕа дии. Ону саха тыла кэмигэр охторон бэйэтигэр иҥэриниэхтээх, сатаан ол тыллары кытта кини кэпсэтэр буолуохтаах. Бу бүтэһик ити Анатолий Нелунов салайааччылаах 2015 сыллаахха таххыбыта сахалыы таба суруйуу тылдьыта диэн уонна онно эмиэ бу саха орфографията ити бигэргэтиллибитэ. Ол гынан баран биһиги ити чааһынай хаһыаттар эҥин этэ да барбакка туран оннооҕор официальнай хаһыаттар, сурунааллар уонна бу телевидение, радио даҕаны өттүттэн итиннэ көҥүл сыһыаннаһыы элбэх көстөр. Ону биһиги туох-ханнык иннинэ туохтатуох туоратыах тустаахпыт. Иккиһинэн итиннэ өссө эбэн этиэхпин баҕарабын. Омук тылын ыһар буоллахтарына, эбэтэр эстэргэ, сүтэргэ киирбит тыл бэйэтин икки ардыгар наһаа улахан мөккүөрдээх буолар. Ыраах бара сатаабакка бу бэйэбит тылларбытын көрүөххэйин. Дьүкээгирдэр туундара уонна тайҕа дьүкээгирдэрэ диэн тус-туспа тыллаахтар. Ахсааннара тыһыынча иһинэн. Эбээннэр эбэҥкилэр эмиэ бэйэ-бэйэлэрин адьас туспа, ол таһынан өссө ол тыллар истэригэр өссө мөкүрдэхтэр. Итинник атын омуктарга оннооҕор туспа судаарыстыба буолан олорор омуктарга кытта бар. Ону түмэргэ былаас өттүттэн күүстээх дьаһал эрэ баар буоллаҕына, мин бу сахалыы таба суруйуу тылдьытын былаас өттүттэн анаан уурааҕынан бигэргэтэн бу официальнай хаһыаттар, сурунааллар, радио, телевидение онтон туораабаттарын курдук кытаанахтык боччуйуохха. Ол кэнниттэн чааһынай хаһыаттар, сурунааллар кинилэр син биир республика бюджетиттэн көмө ылаллар. Ону өскөтүн кинилэр саха тылыгар алыс көҥүллүк сыһыаннаһар бу тылы көмүскүүргэ ылыллыбыт республика иһинээҕи сорудахтары, дьаһаллары толорбот буоллахтарынан ол көмөттөн көҕүрэтиэххэ сөп. Судаарыстыбалар оннооҕор туспа судаарыстыба буолан олорон бэйэлэрин тылларын көмүскээрилэр итиннээҕэр кытаанах дьаһаллар ылаллар. Биһиги тыл политикатыгар наһаа сымнаҕастык барытын дьаалатынан ыытан истэхпитинэ тылбытын сүтэрэр кутталбыт улаатан иһиэҕэ. Онон бу тыл күнүгэр, төрөөбүт тыл күнүгэр итинник баҕа санаалаахпын. Эһигини бука барыгытын бу күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Өссө төгүл хатылаан этэбин, омук буолар сүрүн бэлиэбит биһиги сирбит уонна тылбыт. Кыйыр туруу таас хайаларынан, кэрийэ ньыгыл эркиннэнэн, иэриэн ылала ыгыллар муус дьаҕыл кудулу туоналар бар. Эбэҥки эбээн һээдьэлэрин эйээрэр тылын кэрэтэ, дьүкээгир дьоллоох тылын доҕуһуола, чукча чоргуйар чээкийдиир ырыата, саха үйэлээх үҥкүүтүн тыла, үйэлэргэ дуорайдын саргылана сатараатын. Эйин-эйин, эйиккен. Уотал тител, носалачы дурлуҥсуй. Онал букан турарым. Онажикан икэгререм. Эркев качан кончиддүкү, Нодив качан кончиддүкү, эйен эйен эйеккен. Мәңдерге кимен, мәңәжі кимен, мәң чакырым макчымаккын, гонде кукыл. Холи, доли, догар ели, доэли нодувнарам, окуңужин ясодан. Жүгәни жүгәни, нөлкені әкенни, нөлтәнкә хулинган, жүгәни мәринни. Түгәрәп тетевур, бегетчү нёдулра. Буйырда жылгенкен, нөлбәрәч тетинра. Горли, горли чүникен, биракчан әйенни. Нөлтен таптың гилденекен, әйенни чаралра. Гелеге, орал бу, орал бу, туслилра, орал бу. Үрәкчә бил чапкал дулин ходаран үлбүлерен, мину мину эреликен, чифка чарчы бална. Гелеге, орал бу, орал бу, туслилра, орал бу. Чубана канәбден эрелкен, хунил баш бургавал, Чусти чусти мучителкен, чуритал хяхитал. Гелеге, орал бу, орал бу, туслилра, орал бу. Алтача төреми, этихар бими, аш минтелебиннес. Балтача төреми, öpkeni bimi, aç yürü gidelebinnes. Балтача төреми, омгача бими, нивда эннес аявра. Тенкев гербе ачча, энмида, бугида, ядуда этеннине. Балтача төреми, кинкиш аявми, бугида аяваннас. Таракаммяванси, булихите биннен, төрен эңин таррочин. Аяврам хоть кинкич гачами, Габаня тяңнялкан орчами, Иректе менген дук нодатмар, Иректе икедук айтмар. Орчаму, хи инни бихекес минумявму нөлтеңеч жалупта. Гачаму, хи хундун нёнакас ханиму ибдирич нерилре. Хи эжен оникан тибали, Габаня тяңнялла хелтели. Нөлтеңе, нөлтеңке мусемме. Изентен өрүлси эмули. Балданнагу төрүмү төрү эсни эрелре. Тарагдатит бисилкен төрелеку ходалра. Балданнагу төрүмү беракчанчинейи. Тараканку төрүмү гяккакинчин кингелне. Балданнагу төрүмү хиги долан чифкача, өреңчими, долдами, дөгенимдес биветте. Балданнагу төрүмү бугандяли бекетче. Мелукани эңелкен, инжиндей неселкен. Тыл народ тыына, ол да иһин элбэх үелерге тыл туһугар турулаһыы бар. Анда дүнен ылырбылахха хетте тыһынча тыл барыттан икки тыһынча тыл сүтер кыахтаах. Онтон бихи саха тыл бытыналар буллахпытына. Сахалы тылынан саңарар кихахсана төс сүүстен чыттан ағаяқ боллағана бу тыл эме сүтөн сөптен. Орихин оттон биһиги республика бытыгар элбэх жахаллар, хокуоннар бу тылы харыстыыр ытыллаллар. Бастан туран бери диэхпин бағарабын биһиэхэ бу конституция бытыгар даҕаны тыл туһунан хокуоммутугар даҕаны атын даҕаны хокуоннар бытар үөрэхтээһин да буолун, культура да буолун, атын хокуоннар бытыгар бартыгар тылы эйгетин кеңетерге элбэх балханилар бааллар. Онтон биһи республика бытыгар системалаах үлеттен биирин бэлиэтэнэ диэхпин бағарабын бу самай үрдүкү салалтаға Илдар хантахмыгар икки тыһынча икки хылтан тыл хэбиэти диэн үлэлиир. Бу тыл хэбиэтигер саха херигер бар тыллар боппростарын баһарарга арас общественный терилтелерден, научный терилтелерден, онтон даҕаны атын бары общественниктер кереннер манна сүбэннен үлэлииллер. Арас хайысханнан диэн тиэхханаада бу тылы холора географический аттарга туттуу боллун, тылы үөрэ хайга тиэр туттуу да боллун, бу тылы көрдөрөр дитиннерер ситимнерге тахарыдаан боллун. Кэнники кэмҥэ бу сахалыы киинэни хайыннарыы да буоллун сүрдээх эйгэтэ кэҥээн иһэр. Онон биһиги этиэхпитин баҕарабыт оҕону дьиэ кэргэнтэн, кини хаһан төрүөҕүттэн төрөөбүт тылынан иитэргэ, төрөөбүт тылынан хайыннарарга онно кыһаллыахтаахпыт. Хомойуох иһин, биһиги республикабытыгар баар тыллартан бу официальный тыллар диэн аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар тыллара сүтэр турукка сылдьаллар. Оттон ылар буоллахпытына, билигин бу юкагир тылынан баара-суоҕа үс тыһыынча киһи аҥарар буоллаҕына, бу олох сүтэр кэскиллээх тыл. Онтон бу тундра юкагирдарын тылынан бүгүн биир эрэ киһи саҥарар. Ол иһин бу тылы билигин кэнники кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр курдук элбэх үлэ ыытыллыан наада. Оннотон бэлиэтээн тураммыт бу тылы илдьэ кэлбит биһиги аҕа саастаах дьоннорбутугар, суруйааччыларбытыгар, айар үлэһиттэрбитигэр барыларыгар махтаныах тустаахпыт. Ордугутун бу культура эйгэтин үлэһиттэрэ олоҥхону билигин аан дойдуга бу шедевр быһыытынан бэриллиитигэр эмиэ улахан оруоллаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. Манна ситимнээх үлэ эмиэ бу тылы сайыннарыыга көмөлөһөр. Онтон үөрэх эйгэтэ саамай улахан оруоллаах. Тоҕо диэтэххэ, оҕону оскуолаҕа кэлиэҕиттэн кини тылы хайдах таһымнаахтык билэриттэн үчүгэйдик билэр дуу, кыратык билэр дуу, олох билбэт дуу, онно туһаайан араас программалар баар буолуохтаахтар, онно бэлэмнээх педагогтар, учууталлар баар буолуохтаахтар. Оттон биллэн турар улахан оруолу саха тылын учууталлара ылаллар, национальнай культура учууталлара ылаллар. Кинилэр элбэх үлэни бу нэһилиэнньэҕэ, оҕо ортотугар ыыталлар. Онтон өссө төгүл этиэхпин баҕарабын, биһиэхэ баар туох баар бу Конституцияттан хаҕалаан сокуоннарынан мэктиэлэммит, государственнай программанан көмүскэммит үлэ барыта ситимнээхтик барар. Онон бары общественность, бары күүспүтүн мунньан, бары холбоһон, тылбыт туһугар салгыы туруулаһан үлэлиэххэйин диэн ыҥырабын. Семен Андреевич Новгородов бу саха алфавитын айыаҕыттан сурукпут-бичикпит баар буолан, элбэх литература тахсар, бэйэбит тылбытынан, бу сахалыы тылынан, ону таһынан бу аҕыйах саннаах омуктар тылларынан биһиэхэ баар бу айар кинигэ издательствота элбэх кинигэни таһаарар. Онутун айымньылаах үлэһиттэргэ мин туһаайаммын этиэхпин баҕарабын, ордук оҕоҕо аналлаах айымньылары оҥороллоругар билигин бу технология үйэтигэр элбэх технологияны туһаныллар программалар баар буолалларыгар, ол программалар ханнык баҕарар оҕоҕо, ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ, ким бу тылын билээччилэргэ, билиэн баҕарааччыларга барытыгар көмө буоллун диэн. Уонна биһиги республикабыт тас өттүгэр баар билигин сахалар, тас сахалар диэн ааттыыбыт, кинилэр эмиэ сүрдээх бэйэлэрэ холбоһоннор, тэринэннэр элбэх үлэни бу төрөөбүт тылы пропагандалааһыҥҥа миэстэтигэр ыыта сылдьаллар. Онон биһиги кинилэри эмиэ өйүөхтээхпит, кинилэргэ көмөлөһүөхтээхпит. Оттон оччоҕуна биһи тылбыт бу аҥардас бэйэбит республикабыт эрэ иһигэр буолбакка, республика тас өттүгэр аан дойду даҕаны таһымыгар таҕыстаҕына кини сүтүө суоҕа, кини симэлийиэ суоҕа уонна төһөннөн бэйэбит ахсааммытын элбэтэбит уонна төһөннөн элбэх киһи сахалыы саҥарар даҕаны, төрөөбүт тылын билэр даҕаны соччонон тылбыт туруктаах буолуоҕа. Айылгылаах алгыстаах, сайдыылаах саргылаах, аныгы сахам бар дьонум истиҥ эрэ. 30 сыл тухары саха омук илгэлээх, ийэ тыл сайдарыгар улуукан укулаат буолбут тыл сокуона күн бүгүн 30 сыллаах өрөгөйө үүннэ. Бүгүн Саха Республикатын төрүт сокуонугар тыл сокуона киирбитэ 30 сыллаах үөрүүлээх күнэ. Бу сыллар тухары тыл сайдыытыгар араас хабааннаах үлэлэр ыытылыннылар, үрдүк ситиһиилэр ситиһилиннилэр. Бу туһунан Егор Егорьевич Николаев Арассыыйа наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах саана омуктар кыһалҕаларын институтун саха тылыгар салаатын научнай үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата уонна Гаврил Григорьевич Торотоев. Максим Кирович Аммосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын үөрэтэр үнүстүүт дириэктэрэ, тыл үөрэҕин хандьыдаата, тус санааларын болҕойон истиэҕиҥ. Бу тыл туһунан сокуоммут үлэлээбитэ, биллэн турар, 30 сыл тухары көдьүүһэ туһата элбэх. Биһиги учуонайдар холобур анал үөрэхтээхтэр, тыл үөрэхтээхтэрэ төһө баҕара сахалыы суруйуохпутун сөп, сахалыы мунньахтыыбыт, сахалыы конференция ыытабыт, сахалыы төгүрүк остуоллуубут, үлэбитин барытын сахалыы ырытыһабыт. Ол буолар мин биир улахан үчүгэй өрүтэ. Төһө баҕара үлэлиэхпитин сөп. Ол түмүгэр тылдьыттары оҥоруохпутун сөп, ити холобурдаан этэр буоллахха быһаарылаах тылдьыппыт таҕыста. Түөлбэ тылдьытын оҥоруохпутун сөп, сомоҕо домох тылдьыттара бааллар, термин тылдьыттара төһө араас хайысханан таҕыстылар. Ити буолар хокуон туһата. Хас биирдии учуонай, хас биирдии наука үлэһитэ географ буоллун, историк буоллун, обществознание буоллун, саха тыла буоллун, нуучча тыла буоллун, саха тыла хайдарын туһугар бэйэтин кылаатын киллэриэхтээх дии саныыбын. Бэйэт хайаан даҕаны саха тылын үөрэхтээх диэн буолбатах. Сахалыы ыстатыйа суруйан, бэйэтин тематынан сахалыы норуокка радионан, телевидениенэн, хаһыатынан, бэчээтинэн суруйан даҕаны, саҥаран даҕаны дьон иннигэр таххан саҥаран кэпсээтэҕинэ, ол буолуо этэ бу сокуон туһата, көдьүүһэ. Бу сокуон баар буолан, билигин биһиги тылбыт саха тыла нуучча тылын сэргэ тэҥҥэ диэххэ судаарыстыбаннай анал туругун толоро сылдьар. Холобур, биһиги тылбытын, саха тылын мунньахха туһаныахтаахпыт. Оччотугар саха тылын өйдөөбөт дьон баар буоллаҕына, кинилэргэ тылбаас баар буолуохтаах. Биһи тылбааһынан хааччыйыахтаахпыт. Ол аата онно сөп түбэһэр идэлээх дьону бэлэмниэхтээхпит. Ол баар биһиэхэ тылбаас салаата диэн. Ону таһынан бу суут сокуон эйгэтигэр саха тыла эмиэ үлэлии турар дьыала куолу тыла буолла. Ол курдук сокуон да буоллун, уураах, дьаһал, ыйаах нуучча тылын кытта тэҥинэн бу юридическай күүстээхтэр. Аны туран маннык диэн баар. Тэрилтэ аата хахалыы хуруллуохтаах, тэрилтэ былааҥката, бэчээтэ эмиэ хахалыылаах буолуохтаах. Аны туран бу сокуон биһиэхэ хахалыы үөрэтиини эмиэ хааччыйар. Онно олоҕураммыт биһиги үөрэхпит кыһата устудьуоннары хахалыы эмиэ үөрэтэр. Итинник аҕыйах түгэҥҥэ тохтоон аастахха, ити курдук, дьиҥэр, бу сокуон биэс бастаах, ол онно элбэх ыстатыйалаах. Ол ыстатыйаларын барытын бүгүн эридьиэстиир кыаллыбат. Ол иһин ол онтон хорҕотун эрэ эһиэхэ бу сырдаттым. Ийэ айылҕа буоруттан, салгыныттан тыыннанан төрүүллэр өркөн өйдөөхтөр, хорсун санаалаах чулуу ыччаттар, ол да иһин тоҕус толуу томтордоох Чурапчы улууһугар күн сирин көрбүтэ саха бастакы лингвист учуонайа Сэмэн Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130 сылын туолуута Саха Республикатыгар бэлиэ күнүнэн буолар. Сахалыы сурук-бичик судаарыстыбаннай таһымнаахтык олохтонуутугар сүҥкэн үлэтин, төрөөбүт норуотун үөрэхтээһиҥҥэ олоҕун анаабыта. Ол олох анала сырдык олугун булбута сахалыы сурук-бичик латыынныы алпабыытынан суруллубут саха букубаарыгар. Ийэ тыл сүүрбэ биирис үйэ кирбиитигэр сайдар кэскилигэр, билиҥҥи кибер куйаар, сыыппаранан ситимнэр сайдар кэмигэр, саха тыла сайдар дьылҕатыгар Сэмэн Андреевич Ноҕуруодап оруола сүҥкэн. Кини төрөөбүт алааһыттан, Чурапчы улууһуттан сюжеттары көрүөҕүҥ. Барыгытын итиитик истиҥник бүгүн биһиги улуу киһибит Хэмэн Андреевич Новгородов юбилейдаах төрөөбүт күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги Семен Андреевич Новгородов аатын саха омуга бэйэбит биир инники тумус туттар киһи быһыытынан илдьэ сылдьыахтаахпыт диэн мин бүгүн санаалаахпын диэн. Саха омугун ааттатар бэйэтэ тыллаах уонна суруктаах буолуохтаахпыт диэн өйтөн бу саха букватын, букварын, хака суругун бичигин чочуйан таһаран күн бүгүҥҥэ дылы биһиги республикабытыгар бэйэбит государственнай тыллаах үлэлии хамсыы сылдьабытыгар сүрдэ улахан олугун уурбут биһиги тумус туттар чулуу киһибит буолар. Кини бу төрөөбүт сиригэр уотугар сүрдэ элбэх былааннаах үлэлэр хамнастар ыытылла сылдьаллар. Маны тэҥэ быйылгы республикабыт 100 сыллаах юбилейыгар сөп түбэһиннэрэн биһиэхэ үөрэх кыһата тэриллибитэ. Бу Хэмэн Андреевич Новгородов аатын үрдүктүк сүгэр оскуолабыт 105 сыллаах юбилейа буолар. Бу манна олоҕураммыт биһиги сүрдэ улахан декадалары уонна бу иннинээҕи сылларга сөптөөх үлэлэр ыытылланнар республиканскай форумнар ыытыллан кэлбиттэрэ. Омук тыла бу саха тыына диэн. Быйыл былаана 130 сыллаах юбилейыгар биһиги эмиэ бу республиканскай форуммутун тэрийэргэ былааннанан халхыы баран өссө киэҥ чыпчаалларга, өссө киэҥ ааннары арыйан киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар биһиги үлэни хамнаһы ыытыахтаахпыт диэн. Биһиги оттон былааннанабыт бары билэҕит 1991 сыллаахха Ийэ тыл диэн үрдээх улахан киэҥ ассоциация тэриллэн күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии хамсыы сылдьар диэн. Бу ассоциацияны киллэрэн уонна оттон биһиги Болтоҥобут дьоно сэргэтэ Хэмэн Андреевич Новгородов аатын үйэтитии боппуруоһунан Ийэ тыл диэн бу культурно историческай улахан комплекс тэрийэн, бу Хэмэн Андреевич Новгородов хахалыы тыыннаах сиригэр-уотугар ыччаттары иитии боппуруостарыгар хахалыы саҥарар тылларга фольклорбут буоллун улахан улахан комплекс уонна проект оҥоһуллан күн бүгүн оттон индьиритиллэ үлэлии-хамсыы сылдьар диэн. Онон дьэ Чурапчы улууһа бу күннэргэ улахан декада тэрийэммит үлэ-хамнас бөҕөнү ыыта сылдьабыт. Новгородовскай ааҕыылар диэн бэйэбит испитинэн манна республика таһымыттан министиэстибэ кыттан аһаҕас улахан Новгородовскай ааҕыылартан саҕаламмыт улахан форумнары ыытан маны таһынан тэрээһиннээх торжественнай биэчэрдэри төгүрүк остуоллары ыытаммыт саха тылын тула үрдэ элбэх этиилэри хомуйаммыт улахан резолюция оҥорон бу маны туһанарга үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт диэн. Уоннаттан быйыл 105 сыллаах бу үөрэхпит кыһатын юбилейыгар Хэмэн Андреевич Новгородов аатынан бу билигин туруорса сылдьар боппуруостарбыт буолар Дьокуускай куоракка Хэмэн Андреевич Новгородов аатын иҥэрэн уулусса баар буолуутугар, кини аатынан памятник туруоруу боппуруостарыгар проекторы оҥороммут үлэлии сылдьабыт диэн, онон саха тыыннаах, саха дьоно сэргэтэ бу проекторы өйүөххүт уонна бу өттүтүгэр үлэлэһиэххит диэн биһиги бүк эрэллээхпит. Онон барыгытыгар бүгүн улуу лингвист учуонайбыт саха суругун-бичигин бастакынан бу аан дойдуга киллэрбит биһиги Семен Андреевич Новгородовпут 130 сааһын туолбут үтүө күнүнэн өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары сахалыы өйдөөх-санаалаах, тыыннаах буолун диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Барыгытыгар доруобуйаны, ыалдьыман, этэҥҥэ буолун. Төбөтүн оҕотугар бэски дуомнаах атах сыгынньах уол оҕо. Ол алаас кытыытынан күөҕэ тунал кырсыгар Күүстээхтик илиитин кирсинэн, салгыны сэлэйэн, өрүтэ мэтиэхтээн, сүүрэн иһэн санаабыта буолуо дуо? Дуорааннаах дьыллар охсуһуулаах оройдоругар саргылааҕы санаабыта, ычалааҕы ыралаабыта, төрөөбүт норуотун төлкөлөөх тылын алпаабытын айан, суругун-бичигин силигин ситэрбитэ, үйэни уҥуордаан история кэрчик кэмэ, сайдыылаах саха саргыта буолуоҕун. Күн бүгүн Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр улууспут биир кырдьаҕас оскуолатын ыччаттара үөрэххэ дьулуһууларынан кини аатын чиэстээхтик илдьэ сылдьаллар. 105 сыл усталаах туоратын тухары баай историялаах оскуола элбэх көлүөнэ биллиилээх дьону иитэн таһаарда. Семен Андреевич Новгородов туруорбут соруктарын өссө да үгүс үйэлэргэ илдьэ сылдьыахпыт. Бу түөкиэһэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр поэт, суруйааччы, литератураны ырытааччы, Саха Республикатын народнай суруйааччыта, Ойуунускай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов-Сэмэн Тумат. Сэмэн Тумат саха норуотун маассабай суругун бичигин, алпаабытын төрүттээбит саха бастакы учуонайа лингвист Сэмэн Андреевич Ноҕуруодап олоҕун уонна бу үлэтин чинчийбит, кини аатын үйэтитэргэ күүскэ үлэлээбит биһиги киэн туттар киһибит буолар. Онон дьэ Сэмэн Андреевич эйин бүгүҥҥү бу төрүт тылбыт күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уоннаттан дьэ оруобуна оннооҕор аатын кытта маарынныыр дии Сэмэн Андреевич диэҥин эн эмиэ. Мин билэбин оттон бу эн биһиги бу киэн туттар лингвиспит Сэмэн Ноҕоруодап аймаҕа буолаҕын. Онон интен карты билиһиннэр баһаалыста. Дьэ киминэн, тугунан? Сэмэн Андреевич Новгородов үс эдьиийдээх этэ. Бас улахан эдьиийэ мен аҕам ийэтэ Анна Андреевна Новгородова Попова буолбута. Онтон иккис эдьиийэ Прасковья Андреевна Новгородова ол кыыһа бу профессор Коркина буолан эһиэхэ биллэр. Евдокия Коркина. Ити мин олох таҥха этхан кэриэтэ буолар эптэ. Ити курдук мин онон кинилэргэ сиэммин. Олох эн эбэҥ олох кинэ дьиэ эбит. Кинэ дьиэ. Олох чугас. Эдьиийдээх этэ. Курдук. Уонна бырааттаах этэ Өндөрөй диэн ол туһана кэпсэтии. Сөп бу бүгүҥҥү күнү оттон эн суолталыыр бөҕө буллаан. Бу бүгүн хайда эрэ бары сүргэбит көтөҕүллэн олоробут. Бу биллэн турар сылга биирдэ буолар бу сахабыт тыла барахсан суругун бичигин күнүн отто бары үөрэн бэлиэтиирбит сүрдээх үөрүүлээх бөҕө буллаа. Дьэ бу күнү мин наһаа күндүтүк саныыбын уонна үөрэбин. Саха норуота 26 сылын быйыл Новгородов төрөөбүтэ 130 сылыгар 126 сылын бастакы кини туһунан ыйаах таххыаҕыттан ыла Новгородов аатын өрө тутан сурук-бичик тула кэпсэтэр кэпсэтэр. Бу олус үчүгэй буолбат да. Онон буоллаҕына Новгородовын суругунан-бичигинэн Саха государственнай реформатын эмиэ биир баһаарылаах өттүн толорсубут киһитэ буоллаан. Уонна сүүрбэ дуона икки сыллаахха Сталиҥҥа Платон Савинскай охсубут телеграмматыгар Саха сирин, сирин Саха Советскай Автономия Республикатын тэрийиигэ бүтэһиктээх маннык састаабына биһи делегация баран кыттар диэн дьон ортолоругар умуһаптаах да тэҥҥэ Семен Новгородов баар. Семен Новгородовы олох араарбакка дьаһдьыбыттара. Тоҕо диэтэххинэ киһилэрэ элбэх омук тылын билэр буолан, бастакы улахан докумуона хайа баҕарар государственнай граница, хайа баҕарар государственнай тэрээһин баар буолла да, Европа биэс-алта тылыгар докумуонна толоруллаллар. Ол докумуоннары толорор киһилэрэ оттон Сэмэннэрэ буолаахтаата дии. Ити Сэмэннэрэ иннаран кини онон улаханнык туһалаан турар. Оны Россия норуоттарын декларацияларын тылбаастатан трениннээбиттэрэ. Уонна Максим Кириллович Аммосов сорудахтара Палатайсовинска сорудахтарын бэркэ толорбута. Иннар ана улахан доҕордуулар этилэр. Онон мин таайым Семен Андреевич Новгородов саха государствоны үөскээһинигэр бэйэтин кылаатын киллэрбитэ дии саныыбын. Уонна бу соторутааҕыта мин эһиэхэ Семен Новгородов билэтэһэннэри диэн кыра статья таһаабыт саха иһигэр. Ону бу хаартысканы үгүстэр билэҕит. Бу туох хаартысканый диye. Бу Саха Сэбиэскэй Автономия Советскай Республика тэриллибитэ биир сыла буолбута сибээстээн оҥорон таһаарыыны тыа хаһаайыстыба оҥорон таһаарыытын быыстапката тэриллибитэ. Ону тэрийбит киһини бу убайбыт Күлүмнүүр олорор. Кини кини иккис быыстапканы тэрийдэ. Урут эмиэ эрдээҕитэ ыраахтаабылаах эмиэ тэрийэ сылдьыбыта. Гына манна үсүргүтэ бу хаасыска тугу тэрийдэ? Новгородка кыра информацията баар. Ону биэдиим Коркина булан таһаарбыта бастакы кинигэтигэр. Онно этэр интереснаалы сахалыы Москва куорат бастакы ньымайдаах оскуолатын үөрэнээччитин көмөлөрүнэн уонна Саха сирин экскурсаннарын көмөлөрүнэн сахалыы интернационал лаатыбыт диэн. Алыс үчүгэй информация. Ол оннук информацияттан бу батанамаар мин бу норуоппат сырдатаарым бу итинник. Онон мин үчүгэйим тугум көмөм диэн буолар. Ханна эрэ дьоммор-сэргэбэр көмөлөһөн үчүгэй өттүнэн ытахалаһан дьон информацияны кэҥэтэн биэриэ. Онтон үбү Семен Андреевич Новгородов бу үбүлүөйдээх күнүнэ, кини төрөөбүт күнүн саха норуота Мин хайдара саха норуота бэйэтин тапталлаах буолуо сыл аайы сылга биирдэ кэлэн отчуоттуур курдук буолан таҕыста бу сүүрбэ алта былаһын тухары. Дьэ сүүрбэ буолбат да. Ол 26 сыл былаһын тухары дьэ тугу үлэлээн хамнаан саха норуота үлэлээн кэлбитин отчуоттуур. Дьэ маны мин 26 сыл устата иһиттим. Олус кэрэ. Олус үчүгэй. Көрдөҕүм аайы дьон тупсан иһэр, таҥас да тупсан иһэр, дьон сирэйэ хараҕын олоруута тупсан иһэр, тыллара олох чоргуйан олорор. Онон мин таайым хааннаах хара көлөһүнэ сүүрбэ биирис үйэҕэ республика 100 сылын туолуутугар этэҥҥэ киириитигэр аата ааттанар буолуо диэн бу үлэ туһугар олус улахан дьыала. Биһи киэн туттардаахпыт Новгородов аймахтар. Ол тугу диэтэххитинэ Семен Андреевич Новгородов быраата Андрей Новгородов диэн улахан киһи баар этэ эмиэ. Ол киһи репетиция түбэспитэ. Ол, ол түбэспитинэ сибээстээн Евдокия Николаевна Коркина эдьиийэ, эдьиийэ Прасковья Андреевна ол суруктарын кистээн ол сурукта билин тыыннаах кэллилэр. Анаҕы дойду сэриитэ хаана Ленинград блокадатын биһэт бэккэ билэҕит миигинэ туһуох. Ол онно дьиэлэригэр дьиэни үрдүгэр зажигательнай бомба түспүтүгэр умурара сылдьан бу кыыс ийэтэ илиитин уокка иһиэтэн ийэтигэр сыһан турардаах. Көрүлүгэр адьаҕайдаахтан быыһааннар бу Новгородов суругун бичигин икки чемодаҥҥа уганнар түөрт ордук кыһыллааха Ладога күөлүнэ сайын туораахтыыллар. Ладога күөлэ маннык быһаччы туоруурга төһө кэм төһө ыраах сир буолуой? Оттон ыраах буоллаҕа. Ыраах түөрт көс. Ити бар. Түөрт көс өстөөх өстөөх буолбутунан түөрт көс өстөөх буолбутунан ааһыах диэтэххэ дьэ таҕараа кириэстэлэр эрэ бара туоруурга тиийээдэтт. Бұл оннук ол кэлэннэр дьэ бэйбэкэнде Коркинаҕа манна Дьокуускай кэлэннэр дьэ киһи хара буоланнар тыына ордоннор. Онон бу эдьиийдэрим Семен Новгородов суругун бичигин саҥа норуотугар хаалларбытын кэннэ бу сүүрбэ дуна биир сыл устата тыл литературатын институтун халайбыта Евдокия Никитовна Коркина профессор. Онон Наука көмүскэлигэр албыта. Иннинэ биле саха норуота хата бэйэбитинээр ордук Новгородова хасаһан билэр буолла. Хата Биһи бириэмэбит кылгас, мин ыйытыыбын биэрэн кэбиһэппин баҕарабын. Бу Семен Андреевич Новгородов кэргэнэ Елена Семеновна. Бу кыыһа. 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 Кэҥҥэ Мария Павловна Плесина диэн сэттэ бииргэ төрөөбүт дьахталлар этилэр. А, ичонно бу кыыһа Елена Семеновна Новгородова. Мин Елена Семеновна өлбүтүн кэннэ Егор Апанасьевич Барыһаптаах сорутах биэрэннэр Санкт-Петербурга тиэмити кинигин оҕоно таһааттыр. Сөп оттон ыйытабын бу холобур Елена Семеновна кэннэ ыччат бар да? Оттон биир түөрт омук тылын билэр Герцен институтун преподаватель Жугайка Моҕол Уосчаана тоҕон эдик кыһыллаахха авария түһэн өлөн хаалбыта. Иннинэн ити быһыннылар ити дьоннор. Ону хайдах диэхпит өй курдук буолан таҕыста. Семен Андреевич оттон бу де Семен Андреевич Новгородов норуотун туһугар олоҕун анаабыт соруга туолла дуо санааҕар? Семен Новгородов эппитэ бу эппитэ бу баар. Иэн Россия национальностарыгар, бириэмэлэригэр кыра омуктарга бэйэлэрин тылларынан көҥүл демократия кэлиэҕэ диэбит оттон кэллэ буолбат да мантан хайдах демократия ылыныахпытый да оттон өрөһүнэр норуба өрөһүнүөхтээхпит онон Семен Андреевич Новгородов этиитэ олус үчүгэйдик туолла бу онно норуот дьэ махталлаах буолара баар эбит бу хаамай дьэ киһи үөрэрэ Настя дьолун тутара норуот махтанардаах буоллаҕына норуот бэйэтэ халайан, бэйэтэ тэлиннэрэн, бэйэтэ эбэн-сабан дириҥэтэн иһэр эптэ. Ол ону мин дьэ бу сүүрбэр дыл алта сыл устата көрдүм, итэҕэйдим. Бастакы президент Михаил Николаев сүүрбэр дыл алта сыллаата таһаарбыт уурааҕыттан ыла олох сыл аайы кэлэн Новгородка отчуоттуур курдук саха норуота. Дьэ ол отчуокка мен хайаан даҕаны олох ыҥырыллабын. Кэлэр олох ыҥырбатахтым да туох буолла диэх курдук буолан Семен Андреевич, онно дьэ бу төрүт тыл сурук бичик күнүнэн бар дьоҥҥун эҕэрдэҕин тиэрт. Онон төрдүн төбөтүн өйдүүр, бэйэтин чулуу дьонноро үлэһит үлэлэрин кэриэстиир, кинилэр тосхоллоро сатаан сайыннаран норуот хайдах даҕаны бахтан охтон биэрэ уһаахтаах диэхиниибин. Оннук да буолла. Онон төрөөбүт сахам норуота бары саҕала ааҕааччы билээччилэр, саҕатын өрө тутааччылар биһиги дьэ тылбытын-өспүтүн хонтуруолланнарбытыгар бу олус үчүгэй кэм кэллэ. Онон биһиги сүрдээҕин сайынныбыт диэхинибит. Сүрдээҕин сайынныбыт. Онон ото кыра мэһэйдэр хайдах суох буолуохтарай? Мэһэйи суох туох да проблема тахпап. Мэһэй баар буолан проблематахха, мэһэй баар буолан боппуруос көтөҕүллэр, үлэ-хамнас барар буолла дии. Онон биһиги кыра туомнары, кыра туохтары сыыйа баайын норуоппут туоратан иһиэҕэ уонна хайаан даҕаны саҕалар биһи төрөөбүт тылбытын урут төрө туппуппут, бэлиэн төрө туппуппут, онон тыллары тылларын ууннарата аатыгар киирбэтэрбит үчүгэй этэ дии саныыбын. Ол туһун үлэлиэхин хамныаххайын диэн бэйэм мин бэйэм ыҥырабын уонна бу бэйэм кыраҕас үлэлээн көмөлөһөбүн. Семен Андреевичка өссө барҕа махтал буолуохтун. Бүгүн биһиги ыҥырыбытын бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы киэһэбитигэр кыттыбыккар өссө төгүл санатабыт күндү көрөөччүбүтүгэр биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаата Саха Республикатын народнай суруйааччыта Сэмэн Тумат. 1917 сыллаахха балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр бастакы сахалыы сурук-бичик букубаар кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта быйыл 105 сыла. Бу историческай бэлиэ кинигэ Үрбэһис үйэ көмүс кинигэтэ буолар. Ол туһунан Национальнай библиотека научнай үлэһитэ Ангелина Афанасьевна Кузьмина уонна Айар национальнай кинигэ кыһатын дириэктэрэ Август Васильевич Егоров кэпсиэхтэрэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай библиотекатыгар сэдэх уонна билимҥэ олус дириҥ суолталаах баай материал хараллан сытар. 1730 сыллаахха тахсыбыт Филипп Иоганн Стралленберг кинигэтэ атын библиотекаларга суох уонна олус дириҥ суолталаах баай материал буолар. Манна саха 56 тыла киирбитэ биллэр. Ону тэҥэ хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын, култуураларын, устуоруйаларын, этнографияларын үөрэтиигэ олохторун анаабыт чулуу учуонайдар Глафира Васильевич, Чунер Таксами уонна Илья Гурвич курдук улахан учуонайдар экспедицияларга сылдьыбыт материаллара, хаартыскалара, кинигэлэрэ, рукопистара хараллан сыталлар. Библиотека биир сүрүн бырайыага сэдэх кинигэлэри түмүүгэ, чинчийиигэ улахан сыратын уурар 1812 сыллаахтан 1917 сыллаахха диэри бу кэми хабан үөрэтии күүскэ ыытыллар. Бу кинигэлэр биһиэхэ бааллар. Уонна Семен Андреевич Новгородов бу сурук-бичик кинигэтэ бу үөрэтиигэ улахан суолталаах. Кэлин сэдэх кинигэлэри таһаарыыга уонна цифровкалааһыҥҥа күүстээх үлэ барар. Саха Республикатын национальнай библиотеката тылы, төрөөбүт тылы, устуоруйаны уонна этнографияны үөрэтиигэ күүстээх болҕомтотун уонна сыратын уурар. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини барыгытын Сэмэн Новгородов аатынан айар национальнай кыһа аатыттан Ийэ тыл сурук-бичик күнүнэн уонна киэн туттар чулуу киһибит Сэмэн Новгородов үбүлүөйдээх 130 сааһын туолар күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу кэрэ күнү, бэлиэ күнү көрсө биһиги 1917 сыллаахха бу Хэмэн Новгородов Ионовы Афанасьевы кытары кыттыһан таһаарбыт бэйэтин алпабыытыгар, латыыныскай алпабыытыгар олоҕуран таһаарбыт хахалыы бастакы алпабыытыгар олоҕурбут бу букубаар урук бичик кинигэтин биһиги үүт-үкчү түһэрэн бэчээттээтибит. Бу 17 сыллаах кинигэни мин тутан турабын Национальнай библиотекаҕа. Бу 100 бу кинигэ тахсыбыта лоп курдук 105 сыла буолла. Түгэнинэн туһаран туһанаммын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу биһиги адьас аҕыйах хонуктааҕыта Айар Бук диэн мобильнай сыһыарыы оҥордубут. Манна 500-тэн тахса кинигэ киирдэ уонна аудио кинигэлэр эмиэ бааллар. Онон күндү доҕоттор, сахабыт дьоно-сэргэтэ эһигини бу тыл уонна урук-бичик күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата Ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр үгэс буолбут номинацияларын туттарабыт. Төрөөбүт тыл уус-уран литература национальнай кинигэ сайдыытыгар улахан өҥөтүн иһин Ийэ тыл сурук-бичик сайдыытыгар дьоһун кылаатын иһин диэн анал аат Саха Республикатын Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич Николаевка ананна. Айсен Сергеевич Саха сирин суруйааччыларын уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар литератураларын тахсыытыгар көрүллэр үп сарбыллыбытыгар тус бэйэтигэринэн чөлүгэр түһэртэрбитэ. Быйыл 25% эптэрдэ. Киниэхэ суруйааччылар, ааҕааччылар ааттарыттан махтанан туран, биллиилээх скульптор Николай Чоччасов оҥорбут Семен Андреевич Новгородов статуэткатын туттарабыт. Ааспыт сыл түмүгүнэн кинигэни ааҕааччытын ахсаанынан тарҕатыы, сакаас, библиотеканы кытта үлэ түмүгүнэн саамай ааҕар улуус анал аат кыайыылааҕа Чурапчы улууһунан буолла. Улуус бэрэстэбиитэлигэр Оксана Васильевна Жирковаҕа анал статуэтканы уонна 30 тыһыынчаҕа айар бородууксуйатыгар сертификаты туттарабыт. Ийэ тыл сурук-бичик туруу үлэһитэ анал аат кыайыылааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, элбэх кинигэ ааптара, икки литературнай түмсүүнү тэрийэн үлэлэппит, үгүс ааҕааччыны кэрэхсэппит сахалыы ыраастык саҥарыахха диэн кинигэ ааптара, саха төрүт үгэһин, сиэрин-туомун тарҕатааччы Виктор Павлович Стручков дуулаҕа дьуһаал буолла. Киниэхэ анал статуэтканы уонна харчынан бириэмийэни туттарабыт. Мин аатым Сахайаана. Аныгы үйэ тэтиминэн биир сиргэ хатанан олорон үллээбэт буоламмын, аан дойдуну кэрийэбин, атын норуоттар култуураларын кытта билсэбин. Ол сылдьан төрөөбүт тылбын тарҕатабын, саха норуотун баай култууратын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэбин, кэпсиибин. Төрөөбүт тылбар тапталым, кинини өрө тутуум барыта хос эбэбиттэн саҕаламмыта. Кини 100 сыл анараа өттүгэр эдэркээн кыыс ааҕар балаҕаҥҥа олорон сахалыы алпаабытынан ааҕарга, суруйарга үөрэнэр. Кинини үөрэппит уолчаан эбэм дьоҕурдааҕын таба көрөр, кэлин сүрэхтэринэн сөбүлэһэн алаһа дьиэтэринэллэр. Хос эбэм салгыы үөрэҕин ыһыктыбакка, устунан учуутал буолан, сэрии сылларыгар оҕолору ааҕарга, суруйарга үөрэтэр. Кини үөрэххэ талаһыытыгар библиотека төһүү күүс буолар. Мантан ыла төрүттэрим библиотеканы кытта ыкса ситимнэһэллэр. Хос эһэлээх эбэм оҕолорун кэрэҕэ-сырдыкка угуйан, мин эбэм үрдүк үөрэх кыһатын баһылыыр. Киниэхэ билии киинэ, библиотека иккис дьиэтэ буолар. Саха суруйааччыларын айымньыларын олус биһирээн ааҕар. Кинигэҕэ тапталы эбэм салгыы төрөппүт оҕотугар ийэбэр угуйар. Ийэм кэлин тыл туругун сүмэтин үөрэтэн, чинчийэн, лингвист учуонайга тиийэ үүнэр. Сайдыы күүһэ баһылаан, библиотека электроннай эйгэҕэ көһүүтүн саҕахтарын көрөн, онон туһанан кини научнай үлэтэ куйаар ситиминэн тарҕанан улахан биһирэбили ылар. Ити курдук 100 сыллааҕыта хос эбэм алпаабыты үөрэппититтэн ыла биһиги дьиэ кэргэн көлүөнэтэ ааҕыыны аргыс оҥостон библиотекаҕа иккис дьиэлэнэн саха тылын баһылаан кэллэхпит. Төрөөбүт төрүт тылбытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ сылдьарбытын тохтоппокко, ситимин быспакка, мин оҕолорум, сиэннэрим эмиэ саха тылын билиэхтэрин, үөрэтиэхтэрин баҕарабын. Сүүрбэ биирис үйэ дирбиэннээх дарбааннаах сайдар килбиэнигэр бүтэр уһуга көстүбэт киэҥ кибер куйаарыгар эҥинэ дьикти бэйэлээх эриэккэс ситими элбэҕи да тэрийдэ, үгүһү да үөскэттэ, алыһы да айда. Сахалыы саҥардан кэрэхсэниэн кэрэхсэннэ, тускулунуон тускуланна. Саха Республикатын национальнай библиотеката Россия хотугулуу-илин өттүгэр биир бөдөҥ библиотека 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. 1925 сыл балаҕан ыйын 14 күнүгэр Махсып Киирэбис Амуоһап туруорсуутунан Дьокуускай куоракка бастакы библиотека төрүттэммитэ. Бу бүгүн Саха Республикатын, Сахабыт сирин биир улахан тэрилтэтэ буолар. Саха Республикатын Национальнай библиотеката Россия Федерациятын хотугулуу-илин өттүгэр бөдөҥ библиотекалартан биирдэстэрэ буолар. Республика библиотекаларын үлэлэрин иилиир-саҕалыыр, ыйар-кэрдэр, ону таһынан библиография уонна кинигэ историятын үөрэтиигэ научнай чинчийэр тэрилтэ быһыытынан үлэлиир. Билиҥҥи кэмҥэ Национальнай библиотекаҕа мөлүйүөн 600-тэн тахса докумуон хараллан сытар. Олор истэригэр нуучча, саха, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан литература киирэр. Библиотека соруга бу докумуоннары кэлэр кэнэҕэски ыччакка тиэрдии буолар. Ону таһынан интернет ситиминэн Россиятааҕы уонна аан дойдутааҕы библиотекалар литератураларын дьон-сэргэ киирэн ааҕарын хааччыйар. Библиотека историята 1925 сыл балаҕан ыйын 14 күнүттэн саҕаланар. Бүгүн Саха судаарыстыбаннай национальнай библиотекатын тэрийэр туһунан уураах тахсар. 1928 сыллаахха Николай Гребановский кэлиэҕиттэн кыраайы үөрэтэр библиография Саха сиригэр сыһыаннаах материаллары хомуйуу саҕаланар. Саха сирэ пуонда тэриллэр. 1959 сыллаахха библиотека өрөспүүбүлүкэтээҕи кинигэ палаататын үлэтин толорор буолар. Бу кэмтэн ыла бэчээт архыыба тэриллэр. 1973 сыллаахха библиотека саҥа дьиэҕэ көһөр. Ол курдук историческай дьиэ салҕааһына тутуллан үлэҕэ киирэр. 1990 сыллаахха национальнай статус иҥэриллэр. 2000 сылтан саҕалаан Саха Либнет диэн каталогизация киинэ уонна электроннай библиотека салаата виртуальнай справка сулууспата үлэлэрин саҕалыыллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ библиотека 5 тыһыынчаттан тахса ааҕааччыга өҥөтүн оҥорор. Электроннай библиотекаҕа 64 тыһыынчаттан тахса докумуон баар. Библиотека иһинэн оҕо сайдар ааҕар киинэ уонна Хаҥалас улууһун Өктөм сэлиэнньэтигэр маҥнайгы бэрэсидьиэн Михаил Николаев архыып библиотеката үлэлииллэр. Бу сыллар тухары библиотека тэтимнээхтик сайдан кэллэ. Биир улахан ситиһиитэ Саха сирэ 2019 сылга дойду үрдүнэн саамай ааҕар регион үрдүк аат дипломун ылан, 2020 сылга литература флагмана буолбута. 2021 сылга бу күрэх түмүгүнэн республикаҕа кинигэ уонна кинигэни ааҕыы сирэ диэн статус иҥэриллибитэ. Өссө биир бөдөҥ ситиһиитинэн 2021 сылга Национальная библиотека медиа киинэ дойду библиотекаларын үрдүнэн бастыҥ пресс-служба аатын ылбыта. Библиотека үлэһиттэрэ кинигэ таһаарытынан эмиэ дьарыктаналлар. Баҕалаах дьон электроннай библиотекаҕа кинигэлэрин босхо таһааттарыахтарын сөп. Кинигэ таһаарыытыгар библиограф Валентина Павлова Саха сирин суруйааччылара биобиблиографическай ыйымньыга бүтүн Россиятааҕы күрэхтэргэ кыайбыта. Ону таһынан Илья Гурьевич төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах кинигэ уонна опера уонна балет театра диэн таһаарыы дойду үрдүнэн бастыҥнар ахсааннарыгар киирбиттэрэ. Ааспыт сылга библиотека 100 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан үлэһиттэр документальнай киинэ устубуттара. Бу киинэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар көстүбүтэ. Ил Дархан махтал суругунан бэлиэтэммитэ. Национальнай библиотека өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн улахан тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук ааспыт сылга Кинигэ күүһэ диэн бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи аахсыйа үсүһүн ыытыллыбыта. Маны таһынан 2020 сылтан саҕалаан библиотека саҥа төрөөбүт оҕолорго ааҕааччы төрөөбүтүн туһунан туоһу суругу, кинигэ испиэһэгин, оҕо маҥнайгы кинигэлэрин туттарар. Саха сирэ Уһук Илин үрдүнэн модельнай библиотекалары тэрийиигэ инники күөҥҥэ таҕыста. Ол курдук 2019 сылтан 22 модельнай библиотека баар буолла. Национальнай библиотека аҕа саастаах эбэтэр доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо кинигэлэри дьиэлэригэр тиэрдэр. Ааспыт сылга бу Библиомобиль диэн бырайыак Россия президенин гранын сүүйбүтэ. Библиотека ситиһиитэ элбэх, инникитин былаана киэҥ. Аныгы үйэ сиэринэн үүнэр, чэчириир, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын Национальнай библиотекатын директорын бастакы солбуйааччы, педагогическай билим хандьыдаата Василий Борисович Борисов. Саха сиригэр олорор норуоттар тыллара, култууралара сайдыытыгар аныгы сыыппаранан библиотека аан дойду ситимигэр киирбитэ эдэр көлүөнэ дьоҥҥо биллэн турар интэриэһи үөскэтэр. Онон дьэ, Василий Борисович бу кэнники кэмҥэ инновация, IT-технология библиотека ситимигэр киириилэрэ тылы сайыннарыыга, чинчийиигэ улахан көдьүүстээх буолуон сөп. Манна дьэ эн тус санаан хайдаҕый? Аҕата хаамай сөп Манна икки өрүттээх буолан сөп диэн этиэххэ сөп буолуо. Бу холобура ол сыыппара өттүнэн кэпсэтэр буоллаххына дьэ. Россия анна ылан көрдөххө интернетка баһыйар тыл нуучча тыла буолара буолуо. Аан дойдуну ылан көрдөххүнэ антон английскай тыл буолара буолуо. Оттон бу нууччалыы глобализация буолар була дии. Ол бу маннык буолар түгэнигэр бу норуоттар атын тыллара хайда балаһыанньаҕа киирэр диэн вопрос үөскүүр. Онтон ааҕан көрдөххүнэ араас көрүү баар буолааччы. Холобур маны хатаан хайдахтааны сабан кэбиһэр кыаҕын суох. Онон бу кэлбит инструмент сөпкө тутуохха наада диэн этии баар сөп. Бу өттүнэн национальнай библиотекаттан саамай сөптүк дьаһанан үлэлии турар диэннэр бу отон Россия үрдүнэн барытынан биллэр. Маннык диэн өссө этиэххэ наада. Холобура тыл Олоҕун диэхэ да, тутулларын диэхэ, бу били сахалыы кэпсэтэллэр эбит. Бу бэйэм санаабын тэбин хэп. Оскуолаҕа үөрдэллэр аҕатылыгар, дьонуттан, төрөппүттэриттэн оҕоҕо аҕатыла кэлэр. Бу маны таһынан өссө кумааҕыга эмиэ аҕатыла олорор. Холобур, суруйааччыларбыт айымньыларыгар, хаһыаттар, журналлар, кинигэлэр буолуннар. Өссө манан тиэтиэххэ наада. Бу кумааҕы, кумааҕы үйэтэ дьигинэ олох кыра. Ити кинигэ иһин биир лиэһэ оҥоһулларыгар иннэ эмиэ химический процесс бөҕөтө барар. Ол иһин библиотекарь быһыытынан эттэххэ, кумааҕы кинигэ үйэтэ дьиҥинэ кылгас. Онон бу маннык балаһыанньаҕа сыыппараҕа көһүү, сканердааһын ити ол бэчээттэммит саха тыла хааларыгар, мантан ордук атын ньыма билигин суох. Наука уонна техника билигин хайдыбыт эттэххэ, ол иһин бile хайаан даҕаны барыан наада. Онно бу кэлэр көлүнэлэргэ улахан туһалаах үлэ буолар. Тэһэппикки курдук наукатынан эмиэ кэлин үөрэтэн чинчийэн көрөр буоллах. Онон бу электронный сканердаммыт кинигини киһи киирэн ааҕара быдан табыгастаах түргэн интернет бар буоллар хатан киирэҕин. Тым анна миэттэн арас. Арай биир маны кудук ыйытыыны биэриим Василий Борисович. Эн билигин ити холобур бу кумааҕы кинигэ үйэтэ кыра буолуон сөп диэтин. Дии чахчы хайдах илдьэ сылдьаргыттан буллаҕа дии. Баҕар туора кырдьык ууга былдьаныан сөп, уокка умайыан сөп буолла. Онтон бу сыыпыра диэн оттон бу сыыпыраҕа хаалбыт кинигэ эмиэ эҥин ити холобур били вирус киирэн хааллаҕына бата хотуллан хаалар диэн инник курдук кутталлар Инник түгэҥҥэ баар буолар дии. Инникке биһиги эрэллээхпит ту холобур хин биир хайдах да түгэҥҥэ бу сыыпыраҕа киирбит кинигэ олох хин биир кини матрицата баар диэби курдукча оригинала. Итиннэ оттон хоруй боростуой. Ити 100%. Тэнник буолуон сөп, оннук техника мөлтүөн сөп, вирус кэлин сөп, или атынан тугум сыыһа буолуон сөп диэбит курдук. Ону бу саҥа системалар онтон барыта харысканар гына оҥостоллор. Ону таһынан да этиэххэ сөп. Холобура билигин бу Саха да иһирин олохтоохторо буолла, Россия олохтоохторо барыта госуслуганы туталлар, Сбербанк онлайн эмиэ олоххо киирдэ батта дии. Ону холобур итинник ньыма оннук куһаҕан төрүттээҕэ буоллар, итинник хайдыы хоһук буолуо этэ. Оны се маны тиэх марамын ити ол кумааҕы кинигэ алдьанара инвентарий сыһыттым баҕалаха. Ити ол оннук баһаар, оннук маннык диэн даҕаны олох олох ынырык үчүгэйдик даҕаны кинигэни дьаһартахна син биир бу кинигэ эргэрэр кэмэ кэлэр. Ол иһин холобур Национальная библиотека фондатыгар книжный памятниктар диэн бааллар. Бу холобур Семен Новгородов сурук бичик буквара онно киирэ сылдьар. Онно бу кинигэни туттар быраабылатаныр кытаанах. Холобур күн да уотан өтүһү уохтаах диэбит курдук температурата бачча буолуохтаах диэбит курдук бартан уһурулла сылдьар. Онно эмиэ ааҕааччы билилиитигэр ылан көрөр эмиэ хайыыр. Ол иһин мин кинигэни эргэрэр диэн мин арыйуун туха. Хэп, онтон де Василий Борисович, бу бүгүҥҥү күҥҥэ төһө кинигэ сканерданан баары биһиги библиотекабытыгар? Библиотекабытыгар бу күҥҥэ 67 тыһыынча 300-тэн тахса кинигэ сканерданан турар. Манан технада бу биир да күн тохтообот. Холобур, биһи үлэһиттэрбит сарсыарда 9-тан киэһэ 6-га диэри күн аайы бу оцифровкаҕа үлэлииллэр. Сылга чаһыт 3 тыһыынча кэриҥэ страница сканерданар. Ол быһа холоон 5-6 тыһыынча кинигэ сыл аайы бу сыпыраҕа көһө турар. Ону сүнньүнэн оттон биллэн турар бу биһиги классикабыт уус-уран айымньылар киирэллэр дебитэртэн эмиэ научнай даана периодикэн киирэр да онно? Ити үчүгэй вопрос. Итиннэ электронная библиотекабытыгар кинигэлэр да бааллар, хаһыаттар да бааллар, журналлар да бааллар, статьялар да бааллар. Ону туох диэн манна сокуон өттүнэн оцифровкаланар. Гражданский кодекс часть 4 на авторское право диэн улахан разделлаах. Ол онно сөп түбэһэр буоллаҕына хайыр оцифровкаланар. А так бу холобур саҥа олох боруулуу сылдьар кинигэ ол правообладатель көҥүлэ суох аныгы оцифровкаланар кыһа холобура суох диэн диэххэ. Сэ уонна түмүккэ Василий Борисович дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн дьэ бэйэн баҕа санааҕын эмиэ этэрэ. Бу күн эйиэхэ туох суолталааҕый? Бу бу күн суолтата элбэх, дьиҥинэ улахан. Тус бэйэҕэр. Тус бэйэр диэн технада. Вообще библиотекардарга барыларыгар бу күн чугас. Холобура бастакы маннык тэрээһин 1995 сылга национальная библиотека буолан турар. Бу төрөөбүт тыл өттүнэн улахан тэрээһин. Бастаан национальная библиотека Национальная библиотека. Ким Валентина Николаевна Павлова диэн улахан биллэр библиограф, Лариса Викентьевна Кычина диэн билим биһиэхэ үлэлии Бу библиотекардар ол тохтотун там үлэлэринэн диэххэ да, элбэх лингвист ученый мустан бу Семен Новгородов төрөөбүт күнүгэр тэрээһин буолан турар 95 сылга. Сөп дьонун эйигин бу бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан, бэлиэ күммүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онуттан бу сүрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаҕын. Это бу били норуот омук күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэбиккэ дылы биһиги баайбыт, биһиги тылбыт, биһиги култуурабыт эһиэхэ хараллаһаттаҕа. Онон эйиэхэ ситиһиилээх үлэни баарар. Махтал. Махтал. Бастакы чуонай лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт норуота дэгиттэр сайдыылаах буолуон баҕарбыт баҕа санаата аныгы сыппыраннан ситимҥэ киирэн сайдыы турдаҕа. Сайдыы ситимэ култуура эйгэтигэр киириитэ, анал идэ оҥостор эдэр ыччакка суолтатын туһунан Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун ректора Саргылана Семеновна Игнатьева санаатын болҕойон истиэҕиҥ. Биһиги бу Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство института сүрдээх улахан сүҥкэн бэйэтэ сыаллаах-соруктаах уонна миссиялаах диэхпин баҕарабын. Биһиги институппутугар араас регионнартан даҕаны уонна биһиги киэҥ республикабыт араас улуустарыттан эдэр ыччат, талааннаах ыччат үөрэнэр. Холобура, хотугу омуктар тылларынан бэйэлэрин төрүт культураларын инники олоххо киллэрэн илдьэ хаалан цифровой цифровизация көмөтүнэн тарҕатар, чинчийэн тарҕатар кыахтаах эдэр ыччаттар биһиэхэ элбэхтэр. Биһиги институппутугар Тюрдонча арктическай компонент диэн ааттаан бу төрүт норуоттар, хотугу норуоттар уонна биһиги саха норуотун норуоттарын культуратын сайыннарарга уонна бу эдэр ыччаппыт оҕолор талааннаах оҕолор искусство нөҥүө культура араас хайысхатын нөҥүө бу библиотечнай сфера нөҥүө хайысха нөҥүө саха тылларын харыстаан уонна саха тылларынан тылынан саҥарар буоланнар биһи культурабыт бүгүн күҥҥэ тыыннаах уонна саха сирэ бүгүҥкү күҥҥэ аан дойдуга киинэ да өттүгэр, театр да өттүгэр, музыка да өттүгэр, опера да өттүгэр, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство өттүгэр ханна даҕаны биһиги таһыммытынан хаалбаппыт. Бу баар буолуо биһиги институппут саамай сүҥкэн уолтата уонна дьылҕата. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын биһиги национальнай биһиги республикат национальнай библиотекатын кытта номнуо уонча сыл бу саха норуотун уонна биһиги хотугу норуоттарбыт культураларын цифровизациятын хайысхатыгар сүрдээҕин үлэлээбит. Бу соторутааҕыта биһи преподавателлэрбит уонна студеннар культурнай код диэн улахан кэскиллээх бырайыакка кыттаннар музыкальнай культурабытын цифровизациятын оҥорон тарҕатан эрэбит. Ону таһынан элбэх тигирдик суолталаах бырайыак биһиэхэ элбэх, кэскилбит киэҥ. Сүүрбэ биирис үйэ үөрэх сайдыы соргулаах суолугар арыйда аартыгы ыччат дьоҥҥо. Омук тылынан Дьобуруопа дьонунуун атыннык сананан, дьоһуннук туттан, хотулаахтык хонойон, кэскиллээхтик кэпсэттибит, эйэлээхтик эйээрдистибит, саргылаахтык саҥардыбыт, төлкөнү түстээтибит. Истиҥ, бар дьонум! Төрөөбүт тылбыт сайдыбыт кэрэһэтинэн, үрдүк ситиһиилэринэн буоллаҕа. Ол туналы күөх куйаартан сыыппараннан сайдар куйаар синтимин тутан, хоҥкуоралаах тыастаах, хомуһуннаах тойуктаах хоҥкунуур хомуһум сахалыы саҥата дуорааннаан дуораһыйда. Бүгүн Өлөксөй Андреевич Уйбаныап Күндэ төрөөбүт тыл уонна Сэмэн Андреевич Ноҕуруодап төрөөбүт соругум хоһооннорун аан дойду араас муннугар олорор биир дойдулаахтарбыт, тылы чинчийээччилэр, үөрэтээччилэр саргылаах саха тылынан санааларын этэллэр. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи быары сөрүүргэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыны Көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук. Тостор куйааска тоҕолу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири. Имэҥгинэн быйаҥгынан ибиирэн биэрэр. Саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдар күҥҥэ быыһал абырал буолар. Өлөр-сүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Испиттэн эппэҥнээн бардым, таспынан дьалкыйан бардым. Эдэр тылым эрэһэлээх иччитин, эгэлгэтин кэрэтин, иллэҥ туруҥ эрэ! Үөскээбит кэскилим, төрөөбүт соругум диэн. Сахаҕа саргыны салайарга санана сылдьабын, доҕоттор. Дьоммун дьолуурга дьоһуннана сылдьабын, доҕотторум оҕолоро. Ытык ырам ыһыллыа суоҕа. Айыы санаам алгыстанан туруоҕа. Кэрэ санаам киэркэйэн кэскиллэниэ. Саха урааҥхай дьоло томтойор. Өрөгөйө үрдүөр, баайа барҕарыар. Быйаҥа тэлэйэр, өйө-санаата өйүллэр. Үөрэҕэ дириҥэр диэритин оҥорбут оҥоһуҥ ордук үчүгэй буолан иһиэҕэ. Тэрийбит тэрээһиним тэлгэтэн иһиэ. Өйдөөбүт өйүм өһүллүө суоҕа. Сакы дьаабы саба сакыта буолу уранкады! Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр буоллаҕына, тыыннаах буолар, салҕыы сайдар, барҕарар кыахтанар. Онон хас биирдиибит ийэ тылбыт кэрэтин кэскиллээх буоларгар дьулуһуоҕун. Сахалыы сайаҕастык саҥарар, иэйиибитин истинник этинэр, ийэ тылбыт сүппэккэ, үйэлэри тухары үүнэ-сайда туруохтун. Чэгиэн буолуҥ, бөҕө туруктаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри уонна өссө төгүл бүгүҥҥү сырдык бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит.